Čaute ľudia, moje meno je Terka a je tu so mnou Alka. Ahoj! Ahoj. Sme v Minecrafte. No. A dneska budeme hrať Minecraft Pozriem. 0.12 na mobile. Hehe, super. Au! Ten zvuk! Tak jo, jdeme na krávy. Krovo! Alka, já sprintujem! Jak sprintuješ? Že dvakrát stlačíš vpredu tu šipku. A No. nesmie nám to video trvať moc dlho. Lebo... Au. Moje, daj! Já jsem ji To je- zabila. Kde jsi? Aha. Ne, moje kráva! Jsi zdravá, tak ty vole. Prase, ovca. Moja. A tam tady ty dvě tam jsou ještě. Musíme mít postel, takže... Čo tam tolko... teraz... Jo, asi mám. XPčko! Já mám strašně na XP. Já mám... Ok, jdeme na strom. Nakácej strom. Protože já ne v okolí městu, takže... Zatvor dvere. Ok, jsme našli iba tentokrát, jsme v kuchyni minule. Ale vlastně, vy jste to video neviděli, nebo jsme ho nevydali. To mi je to. Jsem trochu hladná. Alka rozpráva tak krávina, tak blbot už štěká. Nebo je strašně šťastná, ona celý večer čakala, kdy si může se mnou zahrát. Doufám, že budete lajkovat moje videa. Musíte lajkovat moje videa, pokud nebudete lajkovat moje videa, tak Vy na certě. Alka se opičí po explovi. Jo, sice poznám Expla, ale... Ovca! Budeme mít třetí vlnu! Musím to objíst. Obej. Prrrr. To je konzistentní. Další ovca. A No. další... Tři to jsou ovce, to jsou tři ovce. Dvě nechám ti byla, už mám dvě. XP, můžu. Mě rád na svých peškách. Se radím z toho, že tě může být. Mělo. Ok, mám hlad. Já nemám. Tak jsem se moc nejedla, no. Prasa, ovce dvě. Já mám už dvě, takže potřebujeme jen jednu. Och, ty slipok. O, ty kráv vzadu. Auti. Jej, mám tři. Slipko? Ukáž mě. Slipko? To jsem za tebou. Slipko? Teraz. mám dvě XPčka. To mi zradila. Ne. No, zjedeme si. A potom, čekaj. Musím hovorit na hlas. Hovorit na hlas. Vím, že mi budete dislikeovat. Ok, 3, 2, 1. Jak jsi se na mě pozrela. Ok, jdeme. Ty to vám neplatí můj skin. Tak nič. Speedujem. A možno můžeme zrobiť aj s mečom toto, vieš čo? No, vím. Hej, proč ma bije? Ale to bylo... I ten creeper se mi zdálo. Myslím, že tam je. Držím mě tu. Nechy, co ti udělala? Nic, ale chci zoomat, protože je pěkná. Nevím, co hovorím, protože Kravička, si trochu... kravička. Ty Češi, abyste trochu rozmítili. No, býváme v Anglicku, pojďme do Česka, takže urobím vlog. Jak jde do Česka? Ona tam chválí kaka. Je prasa, zabijeme Alku. To mě, mám ráda prasa zájem v Minecraftě. No vidíte, to tak
Určite Môj brat poznal. do mňa sa mi furt vysmieva, neviem prečo. A divák, Fok! môj, aj vlku, zbijem ťa, ahoj. Ja som viem. Dobrý. Mamik, splička. Počkej, tam je snežná zem. Tam si robíme dom. Okay. Som rýchlejšia než ty. Ja spírujem tiež. Aj ten vlk za tebou spíruje. Za mnou je vlk. Áno. Tak sa pozri. Ja sa bojím. Ten zvuk. Som myslela, že si ho zabila. No ale je tam ďalší. Za nami je vlk. Ja. Au. Sorry. XBčka moje. Ne. Ja ťa zabiju a budu mít víc Ne, XBček. prosím. Kráva. To sa nedá bežať v tom snehu, lebo je... Dá? Sa dá. OK, tak si, že vyrobíme si veci. Ticho. Sorry. Um, Musíš ničiť ten sneh, keď bude na toho. OK, takže ty mi budeš ničiť sneh. OK. Ďalej, znič to. Ne tady. Ty vole, ona je... Tak ja sa budem asi ničiť sama. Tak malý ne. Alebo áno. Prozatím. Prezatiaľ. Je taký malý. Maličký. Tak si to išiel. Bacha. Darek. To bude naša výstava. Jans. To bude OK. naša výstava. Musíme zničiť ten piesok tu. Neviem na čo je Alke výstava. Alka je asi blbá. Sorry, keď tie... Ja nič, Alko. Mám hnedu a čiernu, takže tie sú pekné. No ale ja tu kone nechcem. Tráva na piesku rastie. Na snehu si chcela povedať. Sorry. Musíš urobiť dvere, keď by na to. Aha. Nemusím, lebo ty musíš. Čo to je za slovo? Ty. Bam, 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 bam. Sorry, to bolo omylom, to bolo omylom. OK, tak jo. Ty si za omylom. OK, to vedľa mňa. Všetci budete dislajkovať moje videa kvôli tomu, že je tu Alka. Keď ma nemáte rodi. Ona opravdu pláče. A nie. Nie, A to ja nepláčem. nerobím si srandu, Alka nepláče. Môj fankuš. Oj. Počkaj. Nesmie byť tak dlhé. Ne, ja som debil. Čo nemá? Sorry, Alku. Čo? Potrebujem tú fónu. Sorry. Môžeš mať. A čo to video? Jak dlho je? 8 minút. Za chvíľu musíme skončiť, takže určite budeme v tejto sérii pokračovať. Dúfam, že budete rádi. Pokiaľ sa vám bude táto séria páčiť, tak urobíme viac dielov. A za pár minút budeme musieť končiť, je mi to fakt ľúto, ale dneska sme toho moc nestihli. Zatiaľ si to pustím taký malý linky prístup. Zapára slnko, rýchle. Ne, už nemám boky. Ale ja som to zničil. To som to potrebol zničiť. Ty Sorry, už ne, už nebudu. robíme si paroštičky. Budeme sa vyťahovať, ale mne už nebude zima chodiť po piesku, pozrieť na moje nohy. Ja mám holé nohy. Ty váro, neviem, prečo som si dávala. Počkaj. Ja pod tým mám sice botičky, ale také malo... Alkoska, nemáš drevo. Už to mám. Ne! Sorry. Sorry. Sa bojím, Alky. Nemáme hotový prístrešok, nemáme drevo, nemáme postiel. Píšeli! A aj tak za chvíľu skončíme s videom. Tak takto sa s vami rozlúčime. Poď Alko, ideme sa rozlúčiť.
Zatiaľ dáme strich. Takže, OK. My sa s vami lučíme. A čajo. Za nami je Pavúk. Takže uvidíme sa zase inokedy. A čau.